That new African is ready to fight his own battle and show that after all, the black man is capable of managing his own affairs. That new African is ready to fight his own battle and show that after all, the black man is capable of managing his own affairs. Emili be edze be yewoanɔ dukɔkplɔla ke míeyɔna be democracy, gbɔsɔsɔ, ame gbɔsɔsɔ ƒe dukɔkplɔa eva wɔe be pressure va nɔ the then PNDC government dzi be ao edze be míagagbɔ atrɔ ayi ɖe democracy ƒe ɣeyiɣi me eye le zɔzɔ ma mea, zɔzɔ wova ɖo dɔwɔƒe aɖe ke míeyɔna be National Commission for Democracy be nenɔ ŋgɔ wòatsa edua wo katã me asã woƒe gbe amewo ƒe ŋkɔ abe research ene. Amewo ka dzi be yewoanɔ military government tea. Alo wodzi be yewoakplɔ yewo ɖokui. Mi le National Commission for Democracy etsa fiafia yewo eye le eŋu kaka vɔ on 28 April 1992 a mi yi ɖe akɔdada ke mi yɔna be referendum nye yes or no ƒe akɔdada. Le akɔdada ma mea, edumeviwo 92.6% eda akɔ be yewoxɔ dulise yeye gake the consultative assembly wɔ yewoxɔe de eme eye le eme vɔa mi va da akɔ ne dukplɔla kple parliament hã le November kple December me eye on the 7 January 1993 gake mi ɖo Akpe ɛɛ ne mi le ŋku ɖe nua, míakpɔ be dulise gbãtɔ yi ke nɔ míaƒe dukplɔla gbãtɔ ƒe ŋkɔme nye Dr. Kwame Nkrumah ƒe gamea. Nu yi ne va na be wodzi woava ɖi ya ye wova tsi tre ɖe nua. Gbãtɔe nye be yi yeƒe partia ɖu dzi nye CPP ɖu dzia, megadzi be yeagaxɔ political party bubu ɖeke de eme o. Ta wowɔe ale gbegbe be CPP ma ko ya nye political party yi ke anɔ edzi ɖum ye gbedasiwo nava kple dɔwɔwɔwo dzi wòatoto numa ta asrafowo atsi tre ɖe enu be menye be woadada ta. Wokpɔ be dulise yi anyi wɔa, wowɔ asitɔtrɔ tso enu ma ŋu yi ke be gbã míbe Ghana nye unitary state yi ke fia be state ɖeka ko wònye, woma mí ɖe eve. Gake wokpɔ be wokɔ dziɖuɖu yi ke le egbea kɔkɔ va míaƒe nuwo me ne míanɔ yi ke woama ɖe míaƒe nuto vovovowo me yi ke ta nu ɖe sia ɖe le du sia mea anye nu yi ke akpe ɖe mía ŋu abe duviwo ene. Ke manye nu yi ke atsi ame ɖeka ƒe asi me o. Mele eya gblɔm kple susu be míeyɔna nane ɖe eme be separation of powers yi ke executive li la, legislature wo hã gali hafi judiciary wo li yi ke míeyɔna be three arms of government yi ke nye separation of powers. Gake le emawo yomea, akpɔ be edzɔna be dziɖuɖu ya mía lia, amewo tsã alo amewo tana le dziɖuɖua mea, ame akpa gãtɔ tsɔ dziɖuɖu ma mea, woawo ke gale parliament ta executive kple parliament be nya ate be yeava wɔ ɖeka kple susu be ame yawo alo dunyaheha habɔbɔ yi ke ne ɖu dzia le dzia ɖuma, woƒe ame akpa gãtɔ le parliament ta tsetse balance ma va nɔ edɔ wɔm abe ale yi ke wòle be wòawɔ dɔe ene. Gake ne wòanye be enyawɔlawo tsi tre ɖe wo ŋu be yeaxɔ teƒe ma le wo si o, ke ne nu ma ado mo ɖa la, dɔwɔƒe ya akpɔ gbɔ be yetsi tre ɖe dukɔ ƒe ŋgɔ alo ɖe wo teƒe blibo ne wo le wɔna yawo me. Ye nenea ye míaƒe mɔɖaŋu kple nyadzɔdzɔdɔwɔlawo be nye nye dɔ blibo be wòakpɔ nyadzɔdzɔdɔwɔlawo ƒe dedienɔnɔ gbɔ kple susu be ablɔɖe yawo na wo be woakɔ wɔ woƒe dɔa, ame ɖeke mate ŋu atsi tre ɖe wo ŋu kple susu be woƒe dɔ mava adzɔ afɔ. Yae nye National Media Commission yi ke woɖo kɔ kpe ɖe ŋu agblɔ be dɔwɔƒe yawoa, wokpe ɖe míaƒe dulisia ŋu yi ke ke do ŋusẽ ye ena míaƒe dumeviwo xɔ dulisia de eme blibo be yewoatsi tre ɖe dulisia ƒe ŋkɔ me aʋli ho nɛ le teƒe ɖe sia ɖe yi wole. Ye nu ɖe sia ɖe ado mo ɖa la, yewoakpɔ gbɔ be yewoʋli go ne dulisia kple susu be Director, ma yevuwo be nuka? Prospects. Mɔnukpɔkpɔ aɖe le mía sia leke míaƒe constitution enyawo le yiyim. Míaƒe etsɔme ɖe. Vɔvɔ̃ meli be ame aɖe nagada ŋkɔ tu ava ɖee ɖa oa? Dzideƒo kae le mía si alo nu kae le constitution me be míate ŋu atrɔ asi agblɔ be enana dzideƒo be. mía ayi dzi awɔ nu yiwo wɔm míele. Akpe, nyateƒee be Ghana ƒe 1992 constitution a, míva nye constitution ɖeka ke le tso míaƒe independence alo míƒo fe míaƒe first republican constitution first July 1960 va se ɖe egbea wonye constitution ya ke ete ŋu kplɔ mí wu 10 years. Constitution ma me ya dzidzia kura le ma ƒe ade ko wòxɔ hafi míɖi da ɖi gake egbea le ƒea me ƒe seventh clear result change government ya le dzidzi kpɔnɔ opposition party after 8 years mígakpɔ electoral commission ma nɔ gano dɔwɔƒe power ga move from another party to another party ta ɖe democracy alo democratic institution ƒe dɔwɔƒeawo dɔ megbe makpɔmakpɔ be woa abandon na be xexe yi koe wɔ be ne kɔ da ɖe afima tamekumɔ awɔ bubu aɖeke oa. Gbɔgblɔ be le democracy alo constitution ya ƒe dzia, míkpɔkpɔm be dɔ ko dze be woakpɔ ŋusẽ. Míkpɔ Commission on Human Rights and Administrative Justice CHRAJ to the extent be le ɣeyiɣi aɖewo va yi even the presidency ge ɖe presidency awɔ investigation ku ɖe enudzɔdzɔ ɖeka eve aɖewo eye ne woɖo nufiafiafiatɔwoa National Commission for Civic Drɔƒo woanɔ ɖokui si ele vevie eye enelia woaƒo nu tso be dumeviwo nata viwo me le dunya ƒe wɔnɔ egbea ele democracy enelia ne tso egbea nye ŋutete le asi ne be yeaɖo political party aʋli o alo aʋli o abe independent candidate na naneke mexe mɔ nɔ abe alea wòdze le First Republic mi be o one party state mi close all political parties so political party aɖeke mekpɔ mɔ awɔ campaign alo awɔ naneke o atsi tre be wokpɔna dzi dzi kple ɣeyiɣia ne gaɖo ne ɣeyiɣia ɖoa yewoase yewoƒe degblefetu ƒe ŋusẽ a decide nakpɔ be economic reform kple governance reform a le dulise ya ƒe mɔ dzia ena mɔ dumevi ɖe sia ɖe bena ne ku ɖe edua ƒe ganyawo ŋu edua ƒe kpɔkplɔ ne medze dzi na oa ne ɣeyiɣia da wò ŋutɔ nàzã wò ŋusẽ akɔ tɔtrɔ nyuitɔ. Ta nu nye enyuiwo le dulisea mea, míagblɔ be wonye nu yiwo ke nye nuyiwo elé mí ƒoƒu abe du ene. Mí ŋutɔ wo partiwo gbagba dzem be yewoame mía me hã constitution dze agbagba be alɔ klem wo ke ate ŋu ana be etsɔ míage ɖe nɔnɔme aɖe me ke made mía Lisa gbagba dze eye mía katã abe dumeviwo ene ale míaƒe míaƒe adefend alo awɔ avu be ne dulisa ƒe akpa aɖe medɔ wɔm o, ese ɖe mɔ na mí be míage ɖe Supreme Court. Ne president ye dɔa be ne sa kpe ɖe ŋu nane ye wògbe be mɔ o hã, separation of power koŋ se ne dze judiciary be woa wole míaƒe dziɖuɖu ƒe wɔnawo ŋu. Ye akpa ɖeka hã míagalé ŋku ɖe ŋu yi ke nye akpa vevie nye ekpɔ meƒo nu tso separation of powers ŋua yi ke ele be three arms of government wo katã woanɔ wo ɖokui si ɖekaɖeka. Gake nu ka míekpɔna? Ne woxɔe da kɔ ne dunyaheha ya ye ye dzia, ye be ame akpa gãtɔwo la, woyi ɖe sewɔtakpekpe me. Ye nenema ke ame yiwo le sewɔtakpekpea mea, woawo dometɔ wotsana tsana agava kɔ ne ministawo. Dukplɔla ɖeka ye de dunyahehabɔbɔ me mawo le yi ke woda kɔ le sewɔtakpekpea me. Ye ke wotsã wo wokɔ ne ministawo, wotsã kɔ ne CEO wo tsitre tsi ɖe míaƒe ablɔɖe alo míaƒe ɖokui si ŋu alo lɔlɔ̃ faa ke anɔ dɔwɔƒe mawo sia ele tsitre tsi ɖe wo ŋu yi ke womete. eta kpɔm nɛ o. Ye wɔ nenema ke akpɔ be mama ma va li opposition li hafi ruling government li. Ta eyi ke ruling government o enyo o menyo o, wo katã woaxɔ ɖe eme. Ke opposition hafi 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 atsɔ tso be ɖe menyo. Gake ne wòanye nye opposition ƒe memete ɖe dzi ale woaxɔ ɖe eme. Elabe ame akpa gãtɔa wova tso edukplɔla ƒe akpa la dzi. Ta ena be ale yi ke ɖoɖoa le be executive body enya yi woa advice sia ne advice dɔdɔ ta eɖewo ne woea ɖeko nàfia tsɔ be edɔ ne yi kɔkɔ. Mate ŋu aŋlɔ be gbea katã nedo ɖa o. Ta anɔ ke ko anɔ gbea ɖewo dzi tsɔm kple susu be ne edɔa, wòata yi ko. Elabe ne menya gbɔgblɔ o koa, woɖe ge ɖa. Ye ne woɖe wò ɖa, kple woadɔ ge. Yi ke wɔna mawo katã enye nu ɖeka ɖoɖo yi ke enu gblẽ tso míaƒe dziɖuɖu le míaƒe se be wɔnawo ŋu yi ke wòle be míalé ŋku ɖe eŋu be menye be ame mawo katã wòle be míaƒe dukplɔla natsa o. Ele be dɔwɔƒe ɖe hã nenɔ anyi yi ke woanɔ ame mawo ɖom. Gake ne wòanye be dukplɔlae le ameawo tsã la, nya nya yi woanyi ayi ɖe na elabe ne wòle dzi aɖe la agbadzadza me. Tata ne nɔ wɔna be míaƒe zazã dzi yi ke dunyaheha habɔbɔ yi ke ne dzi afi ma alo dziɖuɖua anya nɔ wɔa, woaɖe ɖe go. Gakea ne ɖo ɖoƒe ɖoa, akpɔ be míaƒe media yawo hã eɖewoa míaƒe dunyaheha tɔwo ƒoe alo woawoe nye nunɔlawo, woawoe ɖo dɔwɔƒe, woƒe graphic dɔwɔƒe, dunyaheha habɔbɔtɔwo ɖo, woƒe radio station dunyaheha habɔbɔtɔwo ɖo. Ta menye ɖe sia ɖee le ame si me tɔwo si me o, wole dunyaheha habɔbɔtɔwo si me. Ta yewo dɔ wɔm hã, wowɔ nu ta enya nu yi wòle be woagblɔ woatɔ ya. Ye hã nu tso míaƒe ablɔɖe yi ke wòle be nenɔ míaƒe mídiatɔwo si be woawɔ dɔ. Ema hã enu viɖe ɖe tso wo ŋu. Ok, ta enu mawo katã nye nu yi ke míkpɔkpɔm be ele be asitɔtrɔ ɖe nava du sia nu kple susu be míakɔ nu ɖeka eve ɖewo aɖo teƒe ɖe wɔna mawo ŋu. Akɔ kple ame aɖe opponent ƒe ŋkɔ alo ƒe ŋuti ne yeaɖu dzia, akpɔ xe ma hã li. Ta media commission be ne nuwo edze go eye míkpɔ teƒe va yi TV station alo kɔ amebeble ƒe mɔnuwo be yewo ga wɔm kple tɔwo alo woɖo asi ɖewo dzi ƒo license ɖewo kple ɖewo. Gake gake nɔvia bia be o ke ɖewo yewo gage ɖe system ma me ɖe. Aleke ewɔ woƒe dɔ wɔm? Enye mía katã míaƒe dɔdeasi be ne míekpɔ nua wògblẽ, wònye amebeble, enye fififi alo wɔnɛ ake made míaƒe demokrasi ƒe ŋgɔyiyi dzi oa, míakpɔ gbɔ be fiwo ese ɖo be míako nɔnɔme ma akɔ to be míate ŋu akpɔ ta nɛa? Egbea le míaƒe political landscape-a, ŋusẽ katã le míaƒe Odisea ƒe kuxi ɖeka. Wokɔ ŋusẽ akpa gãtɔ kɔ de dukplɔla ƒe asi me. Dukplɔla ye electoral commissioner tsa ge. Dukplɔla ma ke Sraj ƒe nunɔla tsa ge. Dukplɔla ma ke IGP tsa ge. Biabiae nye be ne memɔ dukplɔla ma ƒe habɔbɔ alo dukplɔhabɔbɔ ƒomevi aɖewo wobe ao ye yeagagbɔ ayi ɖe gbadagbawo ƒe kpɔkpɔ te. To the extent be míekpɔ le news me ɖekae be edua me tɔwo ne forget about democracy. Míawo yɔna be democracy be míanya ta ƒo atse míaƒe leader. Gake ne èkpɔ Ghana ƒe ɣeyiɣiwo, míto ɣeyiɣi sesẽ aɖewo me va yi. Dumeviwo kura wovɔ̃ be ao, míwo me to mí le agbadagbawo. tsotso ge. Gake le emewo katã me, nye dumeviwo se gɔme be míaƒe dɔdeasi nye be mía awɔ ɖe demokrasi ƒe tenants dzi, míaƒe dzi, míaƒe dzi. Ne ame aɖe gblɔ ma aleke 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 na na ne ŋusẽ le mía si be míayi ava da akɔ eye le akɔdada me be hã mɔkpɔkpɔ anɔ pati ava dzidzime be ese kple ɖoɖoe ne Tu dama amewo aganɔ kɔ ɖe anyi kple tɔwo ɖe. Ɖe mefiafia be mídi be míagayi ɖe xoxoa dzi oa? Ye biabia nye be ne míyi ɖe xoxoa dzi yi ke be míazã akɔdada akɔ tsã míaƒe nunɔlawo ɖe, ate ŋu ana míaƒe dua me afa míanɔa? Ele be míalé ŋku ɖe nu mawo ŋu ale be míazɔ ɖe se kple ɖoɖoawo dzi. Elabe se ya va enya yɔyɔ da ɖi wonye nyawo yi ke ale gbegbe. Yi ke ke zɔzɔ ɖe wo dzia, ena be ŋutifafa le míaƒe dukɔ me. Ta nu yi ke ko agava he mí ɖe megbea, ye be ɖee ma me be le míaƒe azɔlizɔzɔ le akɔdada mea, manyo be míagaƒo kɔ ɖe anyi o. Ŋutifafa ya nye akɔdada ko. Gake mía katã míazɔ le ŋutifafa me la, ke ŋutifafa agba ƒo ɖe mía dzi le dukɔa me. Ta ya míaƒe ɖe nukpɔlawo gbɔ, dukɔmeviwo katã gbɔ be míanya be ŋutifafa ya le mía si le dukɔa me ye míenye nu kpekpe ɖe mía ŋu. Mele be míada afɔ ɖeke ne ŋutifafa ya wòaɖe ɖa akpe ɖe. Abe ee director nakɔ wò be enu nyataƒonya kpui ɖe ko awo ya mi kple le ɖa aɖawu eve me eyi ɖe wò ɖa mi blibo. Akpe ee míbe míaƒe mɔzɔzɔ tso gbadagbawo ƒe yiyi keke va ge ɖe fɔfɔfɔ constitution ya ke gba míbe ƒo ƒe 33 nye constitution ya ke tsi wu alo nɔ anyi didi wu constitution wo katã. Ame aɖewo kpɔe le ɣeyiɣi aɖewo va yi be constitution ye wɔ eye míawo katã kɔ ƒu gbe awɔ bubu. Ame aɖewo kpɔe be o ne ɖe wògblẽ Míabia biabia yiwo le be bia, nugɔmeɖeɖe yiwo le be neva ava na mí. Míakɔ mɔkpɔkpɔ yi ada akpe na enyasela vevietɔ wòayi na Enyigba TV. Nye ŋutɔ mɔkpɔkpɔ mada akpe na NCC tɔ be miva eye miva kpe ɖe mía ŋu. Ɖe nya me na míaƒe.